Ya, warga baru Septian. Knalpot ngorok. Bis langka ya, yang masih menggunakan knalpot ngorok. Bis Pantura. Wah, sangar ya. Warga baru Septian knalpotnya. Sangar banget. Wow, kena ke action. Wow, telolet. Ya, kepadatan terjadi di putaran balik ya. Bukan main. Sat. Warga baru Septian, knalpot ngorok. Mudik Lebaran Amin 3 di ruas Jalan Pantura Subang. Pagi ini ya, menjelang siang, sudah siang ya, jam zuhur.
terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jalan warga baru Septian. Semoga selamat sampai tujuan di Subang, Pemanukan, Pegadaian Baru.